les haleurs. Là où là, tu allais, hardi, les haleurs, les haleurs, allez. C'est pas tout d'avoir charge, il faut rentrer sa charge. Or la brise aujourd'hui ne souffle point du large, mais d'amont ou d'aval, du nord-roi ou sur-roi, au même vent debout dans le chenal étroit. Aussi les chalutiers zigzaguent dans la rade et courent bord sur bord ainsi qu'à la parade, avant d'arriver juste au pertuis du goulet, où l'on doit entrer raide et droit comme un boulet. Enfin, d'un dernier coup d'aile rasant le môle, le ventre fleur de vague et l'écume à l'épaule, presque couché sur l'eau qui balaye le pont, il s'enfile de biais, se redresse d'un bond, et les voilà flambeurs entre les deux jetés. Les voiles vont claquant sur les vergues fouettées, et les phoques par flic-flac se gonflent à l'envers. Les matelots, couverts d'embrun, semblent tout verts. Souk, attrape à carguer, part à la mare, et souk, c'est le coup des haleurs et du câble à rimouk. Là où là, tu allais, hardi, les haleurs, allez. Les voici, tout d'abord les malins du halage, les aristos, de vieux pêcheurs, venus à l'âge où la poigne n'est plus poigneuse aux avirons, mais tout de même encore large des palerons, ayant toujours un peu de sève sous l'écorce, rablé et, s'il le faut, bon pour un coup de force. Puis des veuves et des grands-mères qui n'ont plus personne à la maison et personne au chalut, et qui gagnent leur vie à présent toutes seules, malgré leurs cheveux blancs, solides ces aïeuls. Hautes et droites, sous leur coiffe et leurs fichus, elles ont les yeux clairs et le grand nez crochu, ainsi que des oiseaux rapaces. Sous leurs côtes, leurs jambes sèches vont de pas vifs qui tricotent et montrent les tendons de leurs jarrets nerveux. Quand ces gaillards-là se prennent aux cheveux, l'homme lui-même a peur de leurs pattes d'araigne, économe d'argent, mais prodigue de beigne. Là où là, tu allais, hardi, les haleurs, les haleurs, allez. Viennent aussi des balles à flemme, des sandouilles, fainéants, suspects, grands dépendeurs d'andouilles, qui, dans tout cabaret, ont tué le je dois, et qui ne font jamais œuvre de leurs 10 doigts. Sinon, lorsque la faim trop fort leur crie au ventre, et lorsque dans le dos leur estomac leur rentre. Par les autres, qui vont partager avec eux, ils sont mal vus, ces faux haleurs, mauvais péqueux, qui flibustent leur tour et rognent leur salaire. Mais comme ils sont plus forts, il faut qu'on les tolère, et les moins crânes leur font place au milieu d'eux. En loc, rapiécés, mais à la 6-4-2, on devine qu'ils n'ont point de sœur, point d'épouse, plus de mère qui les nettoie et les recouse. La crasse en champignons s'écaille sur leur peau, et leur pan de chemise ainsi qu'un noir drapeau, montrant leur triste viande au trou de leurs culottes, aux fesses de ces grands enfants pans et ballottes. Là où là, tu allais, hardi, les haleurs, les haleurs, allez. Sautillant, boitillant, tortillant de la croupe, arrive enfin le tas des gueux, comme une troupe de canards éclopés qui posent des coins. Ce sont les vieux pouillards, les gouines et les goins, hommes ou femmes, tous des dégaines pareilles, des caluets plein les mains, du poil plein les oreilles, les pieds torts, les genoux fourbés, la bourrin, tout plus ou moins quillot de leur arrière-train. Des gueules de pendus et des trognes de graisse, marmiteux, malandrins, lamentables bougresses, qui, leur infirmité à l'air, l'œil en dessous, pourraient tout aussi bien pour trucher quelques sous, rester à ne rien faire en demandant l'aumône. Ils aiment mieux gagner leur rond de cuivre jaune, venir trimer ici sans jamais dire assez,
user de bout en bout leur corps décarcassé, et suer longuement jusqu'au dernier atome ce qui reste de sang dans leur chair de fantôme. Là, oula, ouli, oula, oula, tchalé, hardi, les haleurs, oh, les haleurs, allez. Ils sont tous là, va bien, crampés droit comme un cierge. À l'avant, un pêcheur a jeté sur la berge le filin par lequel le câble est abraqué. Le câble se déroule en serpent sur le quai. Et voici les haleurs, chacun sa place prise, qui s'aggravent des doigts, tirant à contre-brise. Hardi, le chef de file, une femme souvent. La paye est double et c'est au premier arrivant. Tient le câble à l'épaule ainsi qu'une bretelle. Hardi, que ce soit lui l'homme ou que ce soit elle, la femme, il faut porter tout le poids sur son col. Le corps presque couché, les yeux fixés au sol, s'accrochant des orteils sur la surface lisse de la pierre et du bois visqueux où les pieds glissent. Rien ne bouge d'abord, même aucun un instant. Alors le chef de file entonne en chevretant. L'heure de haleur, hardi ça marche, et d'une haleine, tous reprennent en chœur la vieille cantilène. Là, oula, ouli, oula, oula, tchalé, hardi, les haleurs, oh, les haleurs, allez. Le chemin est mauvais, mais l'étape est prochaine. Hardi, souk, on dirait des oignons à la chaîne. Non, avec leurs reins lourds, bombés, leurs fronts pendants, leurs bras raidis, leurs poings clos, leurs pieds en dedans, et leur allure vol et de guingois qui traînent, c'est comme un chapelet de crabes qui s'égrène. Et c'est pitié de voir ces piétons s'attelant au bateau si rapide en chapelet si lent. Dire qu'il faut ses nains pour bercer sur les ondes ce géant paresseux aux ailes vagabondes. Dire qu'il faut le rude effort à ras du sol pour son balancement voluptueux et molle. Dire qu'il faut ses vieux, ses vieilles, ses bancs roches, ses quelques rats de quai, ses quelques pouls de roche, tous ces crabes tordus, noirs, en procession, pour ramener jusque son nid cette alcyon. Ah, n'est-ce point pitié qu'il peine à la tâche, ces pauvres petits, pour tirer ce grand lâche. Là, oula, ouli, oula, oula, tchalé, hardi, les haleurs, oh, les haleurs, allez. Il faut l'entendre au fond des soirs troubles d'automne, la cantilène douce, obscure et monotone. Son là, oula, ouli, oula, oula, tchalé, prend dans le ciel jauni des airs plus désolés. Quand la voix du soliste, aigre, aiguë et falote, à la fin du couplet sur un tri tremblote, comme une larme au bout des cils avant de choir. Et quand, avec un bruit donné dans un mouchoir, le refrain en des couacs ridicules et tristes se déchire au basson enrhumé des choristes. Le soleil moribond se couche lentement. Les vieux chantent toujours sans souiller un moment. À les voir, et lui, si douloureux, il semble qu'ils sont à l'agonie et vont mourir ensemble. Et quand lui s'est couché dans son sang répandu, la chanson monte alors comme un appel perdu, comme un plaintif appel de fou qu'il déblatère et que nul n'entend plus dans le ciel solitaire. Là, oula, ouli, oula, oula, tchalé, hardi, les haleurs, oh, les haleurs, allez. Ah, c'est la nuit surtout, en décembre, nuit pleine, qu'il faut l'entendre, la lugubre cantilène, alors que les haleurs entrevuent vaguement, la murmure lassée comme un gémissement. Mélancoliquement, ça roule en plainte sourde, toujours tirant, toujours chantant, dans l'ombre lourde. Ils vont, et sans les voir longtemps, on les entend. Rauque et lent, le refrain se traîne en sanglotant. Tout là-bas, dans le port, ça s'en va, ça s'enfonce. Et soudain, quand ça meurt, voici qu'une réponse s'élève, tout là-bas, à l'autre bout du quai. C'est un nouveau bateau qui rentre, remorqué. Une autre bande est là, douloureuse, minable. Pauvre damnée à la besogne interminable. Et de partout, du fond du port, du seuil des flots,
L'ombre de l'horizon se peuple de sanglots, et la nuit semble un champ plein de larves funèbres qui pour l'éternité pleurent dans les ténèbres. Là où là, ouli oula tchalé, hardi, les à l'heure, oh, les à l'heure, allez.